Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi kana Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi kana Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi kana Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Ibu Haji Maria binti Saskia Ewan Suwandi binti Bayu Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'afihim billahu wa wasim wa naqihim min khataaya kama yunus wa biladana min nadihi wa rahmatihi wa izraizan fin bihi wa dunya min azabi qabla min fitnati wa min azabi Allahumma ighfir hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa sabirina wa qabla zakir wa musana Allahumma man ahyikum wa yuhyikum Islam Allahumma la tahrimna bidahum wa la tarfina ba'dahum wa qilana wa lahum wa ihfanna alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ghafurur rahim al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Agar mohon ibu bapak sadayana mudah-mudahan doakan sadayana khusus 100 dintena ibu hajat namun Pak Haji mudah-mudahan anjeunna aya di alam barzahna di alam kubur ditempatkeun di tempat anu di sisi Allah anjeunna mudah-mudahan ditampi saneskan dan amal ibadahna sareng mudah-mudahan dihapus dan dilaksanakan dosa-dosa. Ibu bapak hadirin masyarakat muslimin rahimahullah, Tekaraos memulai tahun 2025 drama 365 dinten kapayun tos dikawitan. Drama 365 dinten kapayun tos bade dikawitan. Tos mulai kawitan. Ibu bapak hadirin masyarakat muslimin rahimahullah, salin ieu mah dongeng. Aya dongeng tapi mudah-mudahan sing janten pelajaran kanggo urang sadaya. Janten aya dongeng mah bade diperintahkeun mangga teu wios. Namina ge dongeng. Tapi dina dongeng sok aya ibrah, aya pieunteuneun. Ibu bapak, salah seorang syekh hiji waktos meser samangka kanggo istrina. Meser samangka kanggo istrina. Dipasikeunlah samangka ka istrina teh.
Begitu dibelah eta samangka teras dituang, ternyata samangka teh hambar. Samangka teh hambar. Maka eta istri nu dipasihan samangka ngambek. Nya wajar ya ibu ya? Pak, wajar. Naon namina teh? Ketika dipasihan samangka, telah eta samangka hambar, teras istrina nu dipasihan ngambek. Teras eta calogena nyarios ka istrina. Ieu punten bahasana bahasa abdi. Mama, ari mama ngambek teh ngambek ka saha? Ngambek kanu ngical samangka, ngambek kanu meser samangka, atanapi ngambek ka petani anu parantos melak ieu samangka, atanapi ngambek ka Allah anu nyiptakeun ieu samangka. Coba ibu pakai ditaros gitu, walana ngambek ka saha? Nah ngambek kanu ngical samangka, nah ngambek kanu meser samangka, nah ngambek ka petani anu parantos melak ieu samangka, atanapi ngambek ka Allah anu nyiptakeun ieu samangka. Saur eta teh mama, penjual samangka pasti bakal menjual samangka anu terbaik. Sareng teterang eta samangka teh bakal amis atanapi hambar. Nu meser samangka mun bapak misalnya gitu. Nu meser samangka ieu, meser samangka teh samangka anu terbaik. Terus petani anu melak ieu samangka pasti melakna dipelak terus dirawat supaya hasil samangka ieu samangka anu terbaik. Jadi mama ngambek ka saha? Nah mama ngambek ka Allah anu parantos nyiptakeun ieu samangka. Eta istri ibu bapak nangis. Ada bingung, sok bari ngambek ka saha? Saur eta syekh ibu bapak mama salaresna dina kehidupan urang bakal seueur kejadian-kejadian anu mungkin mengecewakan. Ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, dina ieu carios, dina ieu dongeng, sakali deui ieu mah dongeng. Di tahun 2024 kamari, keun 2023, 2022, 2021, kapan lebih teuing lah. Paling tidak di 2024 kamari, mungkin orang bakal mendapatkan kejadian-kejadian anu kejadian eta sangat menyesakkan, anapi matak diambeukeun, matak mengecewakan. Tapi ketika mengecewakan, kecewakan naon? Bade kecewa ka saha? Ibu, bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, abdi kamari ngobrolkeun mungkin Allah menggagalkan rencana-rencana kita supaya kita kembali kepada Allah. Upami ditampina eta samangka, ieu maksudna dongeng samangka we nya. Da salawasna mah nu sanes ge sami wae gitu nya. Ditampi sanaos hamba tapi masih bisa dinikmati. Ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, sesungguhnya banyak hal yang mungkin akan menimpa diri kita tidak sesuai dengan ekspektasi kita, tidak sesuai dengan harapan-harapan kita, atau mungkin sekali lagi harapan-harapan kita digagalkan. Tapi ketika kita menerima nampi karena pamasihan eta, nampi karena eta samangka, sanaos hamba kan pasti kana tiasa dituang. Dasar mah hambar teuing. Pasti aya anu teh. Aya lah serek sari sanaos saalit mah atapi teu hoyong amis mah di jus atuh. Eta samangka teh diolah deui gitu pas. Hiji, nu kadua, ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, dongeng anu kadua, aya seseorang murid
hati ngalina teh murung sareng murung, muyung sareng muyung. Ditaros ku guruna, kunaon bet murung wae, abi teh nuju seueur masalah. Nuju seueur kalibur. Maka saur guruna cobi nyandak gelas, teras eusian eta cai. Dicandak gelas eusian cai. Teras nyandak 2 keupel uyah di dapur. Dicandaklah uyah 2 keupel. Sok anu sakeupel kana gelaskeun, dikana gelaskeun dikocekkeun. Cobi diminum eta cai anu tos disampun sareng uyah. Ibu bapak kabayang gelas enak cai sagelas uyah sakeupel pasti bakal pangset pisan, pahit mungkin. Terus saur eta guruna yuk urang ka pangker. Di pangker aya balong, awurkeun eta naon eta uyah sakeupel deui kana balong. Sok minum caina, maka diminum caina teu karaos asinna bakal seger karaosna. Saur eta seperti itulah masalah yang menimpa diri kita, tergantung hati kita yang menerima. Apakah hati kita yang menerimanya seperti sebuah gelas atau seperti sebuah kolam? Kalau hati kita seperti sebuah gelas, maka sekecil apapun masalah akan terasa berat. Tapi ketika hati kita seperti sebuah kolam, sebesar apapun masalah, ada Allah yang Maha Besar. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jangan yuk memasuki 2025 kita menata hati kita sehingga masalah sebesar apapun kita akan terasa lapang. Ketika menerima kenyataan kumaha wae, kita terima kenyataan itu dengan rasa syukur. Sebab dipayun geus ditugikeun kondisi yang kita terima hari ini, kondisi kita hari ini mungkin adalah kondisi yang diinginkan oleh orang lain. Bu, Pak, ya adanya nyeliwak salin. Abdi hayeuna da can absen. Bayana maksud video kedah ka sakola heula kan itu absen kedah selfie. Wengi-wengi keun wios. Nahan da sabab kondisi abdi nu sanes pada hoyungeun. Ketika ngalampung ka Alfat Building Center tadinya dengan buka testing seueur anu hayoeun itu Pak, anu testing itu ayeuna pihakna absen, anu absen bener. Janten kumaha urang nampina. Ayeuna leuh kudu absen, kudu kieu. Da mah aya badesna. Terus-terusan mengeluh tidak akan menyelesaikan masalah. Nah, begitu pula ketika kita dongeng samangka anu tadi, ketika terus-terusan kita mengeluh dengan samangka anu hambar, anu tiis, toh eta nu aya. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ketika misalnya seseorang berumah tangga 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun, bahkan mungkin tos lebih di ulang tahun perak, tos lebih di 25 tahun, bahkan mungkin lebih di 30 tahun dan sebagainya. Ibu bapak ningali istri, suami ningali istrina, istri ningali suamina, kan sudah berubah. Ketika nuju zaman gadis, nuju zaman ABG, kan nuju zaman ABG mah gadis kene. Dan orang tuanya yang membuat wanita itu, ibu bapaknya yang membuat wanita itu gelis dan sebagainya. Ayeuna pamimisahna wanita eta geus dihukum ku urang, kondisina saperti itu dan salah urang gitu kan. Salah suamina. Anu belum bisa membahagiakan atau menyempurnakan istrinya, sehingga bagi misalkan ningali istri di jalan lebih cantik, salah Rasulullah, syukuri apa yang ada. Dan di jalan oke, geningan sok sering ibunya nu curhat geningannya, nih hoyong cenah 3 pemain Indosiar dan biasanya nyebatkeun nami TV oge-nya, naon disiksa, dikumaha itu menibageun cenah. Jadi bahaya lah kuda. Dari tempat film ya mah kenyataan kami akhir begitu wallahu alam. Jadi kalau misal ningali punten, ningali anu di luar misalnya gelis dan sebagainya, ya istrinya kami di modalan mah insya Allah lebih gelis dari lagi.
Aki yakin pami di modalan mah pasti lebih gelis gitu kan? Gitu. Ya Allah, ningali artis gitu kan? Ningali artis gelis itu dia. Dan di modalan, make up dari sabaraha. Bapak misalnya bapak-bapak diajak jalan-jalan ke ibu-ibu ke tempat kosmetik, abi yakin ada soak gitu kan? Tak bikin soak itu. Lu gak begitu bebas bu, ya ningali itu. Ini sabaraha aja. 88 ribu. Kata hiji 88 ribu. Itu. Alit ibu ya Allah. Jadi gitu perawatan kamu istri teh gitu ya. Gitu. Jadi ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah. Tapi kembali apapun yang terjadi, yuk kita sampai. Allah meninggalkan itu ibu di surat ke-53 surat An-Najm. Surat ke-53 ayat surat An-Najm ayat ke-48. Wa annahu huwa agnahu agna. Sesungguhnya Allah yang menjadikan kalian itu kaya, yang memberikan kekayaan dan kecukupan. Lihat deh. Wa annahu huwa wa agnahu agna. Sesungguhnya Allah yang memberikan kekayaan dan Allah yang memberikan kecukupan, bukan kekayaan dan kemiskinan. Karena sesungguhnya kemiskinan kita yang ciptakan. Ketika seseorang merasa kurang, maka sesungguhnya dia akan menjadi merasa miskin. Ibu pemeningali geningannya pejabat dan sebab di mana-mana nanya beli pajak ke rumah, dia fitnah. Maningali gini pejabat kayak korupsi gitu ya. Padahal gajinya pantas. Bilang kumaha. Gaji seorang kita gaji teh cukup gitu ya. Berkorupsi dia gitu ya Allah. Bahkan korupsi nanti elem triliunan gitu ya. Sing sakumaha aya atas triliunan eta ya Allah Rabbi. Nah, ketika tidak cukup, maka berapapun bakal tidak akan cukup. Tapi ketika merasa cukup, maka itu yang disyukuri. Dan ketika disyukuri sama Allah, itu janji Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Dan kembali ibu bapak, konsepnya adalah yuk syukuri yang ada. Sana samangka eta tiis terus badan nyalahkeun saha. Badan nyalahkeun saha? Nyalahkeun meser, suami urang teu terang. Nyalahkeun wicaran, dan wicaran ge sami. Nyalahkan anu petani. Apakah kita harus menyalahkan kepada takdir Allah? Yang jelas kita tahu takdir Allah. Yang baik atau yang tidak, yang menyenangkan atau yang tidak menyenangkan, kita terima segala takdir Allah. Dan itu yang disebut dengan tawakal. Pasrah. Tapi ikhtiar heula, milihan paminanannya, paminanna teh milihan samangga kan di sok di kebuk-kebuk ya Bu ya. Kebuk. Nah, berarti kebuk-kebuk, namun anu ngebek eta tos asak kena pintu. Paminana namanya teh melon mah sok diangseun, cenah diangseun dina teh kami teh seungit eta tos asak. Selagi tidak sesaat kita mah itu kan, tapi ternyata itu bagian tina ikhtiar kita. Nah ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, kembali bahwa kita akan mengalami drama 365 hari ke depan di 2025. Apakah drama itu akan menyenangkan, atau drama itu akan datar biasa-biasa saja, atau drama itu akan menyedihkan, wallahu a'lam. Tapi pasti kita akan mengalami, sebab Allah ibu bapak masihan kekayaan terata. Tesami di pasihan. Di pasihan kekayaan mah tesami. Ayeuna di pasihan harta lebih, ayeuna di pasihan harta kirang tesami. Allah masihan jabatan oke tesami. Ayeuna di amanahi jabatan ayeuna teu ditutah. Jadi teu kabayang. Kami sadayana janten pejabat itu saha rakyatna. Allah teu ditebeueun kamari piwalapotnya aya 5 pasang tah. Mah 5 pasangan jadi.
pan aya nu jadi aya nu teu kitu tah. Nu jadi dengan takdirna jadi, nu teu dengan takdirna teu. Tapi apapun itu, insya Allah yang terbaik untuk orang selama kita semua berhusnudzon kepada Allah. Yang ketiga, ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, yakinkan bahwa apapun yang terjadi, pertolongan Allah selalu ada. Pertolongan Allah selalu ada. Kita akan menghadapi drama 365 hari ke depan dengan drama mungkin akan menyakitkan, mungkin akan ada kesusahan, mungkin akan ada kesedihan, mungkin juga akan ada penderitaan. Tapi Allah sudah mengingatkan kepada kita, ibu bapak, janji Allah bahwa di surat Al-Baqarah ayat 152, 153, 154, 155, 156 sampai 157 bahwa sholat Allah ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis sabri was shalah innallaha ma'as sabirin. Hai orang-orang yang beriman, minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan sholat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. 154 ayat 154. Ayat ke-45 ayat ke-45 ayat awal. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Eta ayat awal 45. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan sholat. Konsepnya sama. Minta tolong kepada Allah dengan sabar dan sholat. Dan ketika seseorang ada masalah, seseorang ada dalam kesulitan, maka dia tidak disuruh oleh Allah mencari cara, mencari jalan, mencari solusi dari setiap masalahnya. Soal Allah, minta tolong ke Allah dengan sabar dan sholat. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, nyambung sareng kejadian di bulan Rajab. Tahun ke-11 kenabian. Disebut Amul Hazni. Disebut tahun kesedihan. Rasulullah SAW ditinggalkan wafat oleh dua orang yang sangat mendukung beliau dan sangat dicintainya. Yang pertama pamannya Abu Thalib bin Abdul Muthalib, yang kedua istri tercinta Sayyidah Khadijah binti Khuwailid. Wafat pada tahun yang sama, tahun 11 kenabian, disebut Amul Hazni, tahun kesedihan. Ketika wafat istri tercinta, ketika wafat paman yang senantiasa mendukungnya, wafat dua orang itu, maka tekanan intimidasi dari orang-orang kafir Quraisy begitu hebat. Rasulullah SAW, beliau mencoba berikhtiar melebarkan sayap dakwahnya. Asalnya di Mekah, beliau ikhtiar berdakwah ke kota Taif. Jadi ketika di Mekah diintimidasi, bahkan orang-orang Islam itu diboikot oleh orang-orang kafir Quraisy sehingga kelaparan dan sebagainya. Bahkan Rasulullah sampai mengganja perutnya ke batu saking menahan laparnya. Nah, terus Rasulullah dengan anak angkatnya Zaid bin Haritsah itu berjalan ke kota Taif untuk melebarkan sayap dakwahnya. Karena Rasulullah pun berikhtiar. Jarak Mekah kota Taif kirang langkung 100 kilo, 80 sampai 100 kilo. Dan pamiti dieu maka Batu Barat pada larang lah sekitar sakituan pamitenan. Aya pengindan rupanya 100 kilo juga, tapi 80 kilo juga. Jalan kaki sampai di kota Taif. Ternyata penerimaan orang-orang Taif, ibu bapak, itu bukan penerimaan yang hangat. Yang ada adalah kembali dimusuhi. Bahkan Rasulullah dilempari dengan batu, dilempari dengan kotoran onta sampai giginya berdarah. Terus ibu bapak, Rasulullah pergi menghindar
berdiam di satu kebun anggur. Ayat menyebutkan kebun anggur sebab Taif teh daerah subur nu aya di Mekah. Taif mah daerah subur, penghasil buah-buahan. Daerah nu subur hijau itu Taif. Tempat tempat calikna Rasulullah diabadikeun janten masjidku. Apa ayeuna Mas Alid sedikit sami Pak Ibarat tempat calik disebut masjid kan tempat diam gitu. Itu masjidku. Ibu bapak hadirin masyarakat muslimin rahimakumullah, tapi ada orang Nasrani yang datang menemui Rasulullah, namanya Addas. Beliau bertanya tentang Nabi Yunus, bertanya tentang ini dan sebagainya, dan Rasulullah menjawab, dan hanya satu orang itulah yang menerima dakwah Rasulullah. Selainnya orang-orang Taif itu menolak dakwah Rasulullah. Sampai kita kenal dengan kisahnya malaikat Jibril dan malaikat penjaga gunung menawarkan kepada Rasulullah urang terus urang di gunung ditidiannya ke gunung, tapi Rasulullah tidak melakukan itu. Tapi ayeuna doa Rasulullah diijabah, Taif itu 100% muslim sadaya. Ibu bapak hadirin masyaallah muslimin rahimakumullah, insyaallah kan Taif mah sanes waktu deui, tapi di Taif Rasulullah kembali sesudah itu maka Rasulullah oleh Allah diisrakan dan dimi'rajkan. Dan itu peristiwa Isra Mi'raj. Di tahun kesedihan eta. Kami ibu bapak insyaallah mudah-mudahan rupanya bismillah urang niatkeun sasarangan mudah-mudahan 2028 biasa angka puasa sasarangan mudah-mudahan insyaallah kami nabung per bulan 750 sampai 1 juta 2028 biasa. Kami nabung. Tuh 1 juta tapi mah gimana 1 juta dan sebagainya. Ini sabaraha we Bang? Keun ulah ragu nu penting mana nabung. Nah di namanya teh di belakang mungkin jarang diperhatuskeun di belakang Hijri Ismail ya Hijri Ka'bah pas Hijri Ismail di dieu terus kapengtal ka ditu aya pintu naon Abdullah deui King Abdullah ge asa nama apa pintu naon gitu di dinya aya tihan ibu di seputaran Masjidil Haram seueur tiang-tiang sapertos kieu aya tiang hiji warnanya benten nu sanes mah warnana teh keramik bodas krem lah gitu tah. Nah eta mah tiang dipengkat di ditu aya tiang warnanya teh semu pink. Keramiknya semu pink, paminung biasana di nana teh tiang teh dihandap sareng di luhur, ieu teh buleudanana teh. Ta eta mah buleudanana teh di tengah hiji. Ta eta tiang tempat kapungkur nalian buruk. Keun buruk ketika bade perjalanan Isra Mi'raj ditalikeunana heula teh, ditalikeunana dina tiang eta. Mung ieu jarang anu jamaah haji atau nabi jamaah umrah jarang menghatoskeun tiang eta. Nah, Ibu Bapak, kita tahu pendekeun we lah. Insyaallah kayak bagaimana sejarah Isra Mi'raj urang diieukeun. Ketika di tahun kesedihan Rasulullah sedih. Dikantunkeun wafat ku istrina, dikantunkeun wafat ku uwana, tapi pamannya. Terus Rasulullah mencoba ikhtiar berdakwah ke Taif. Ternyata di Taif bahkan dimusuhi, dilempari dan sebagainya. Orang-orang Quraisy tekanannya, intimidasi begitu berat. Allah melakukan kuasanya memperjalankan Rasulullah melakukan perjalanan Isra Mi'raj. Ayat di surat Al-Isra. Tapi ngan saayat perjalanan Isra Mi'raj teh. Al-Isra kadieu nama teh aya mun ayat hiji nunggu eta teh. Nah kan yang urang ngobrolkeun dari ayat-ayat teh Ibu Bapak. Nah, hasil tina Isra Mi'raj eta salat. Rasulullah diwahyukan untuk salat. Maka pamilitarik tadi benang merah yang tadi ketika kita akan menghadapi drama-drama kesulitan di 2025 dan seterusnya, kita akan mengalami kesedihan,
kita akan mengalami kesulitan, kita akan mengalami kesusahan, maka kuncinya adalah ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-shalah. Kata Nabi dina ayat ke-45 wasta'inu bis-sabri was-shalah. Minta tolong ke Allah dengan sabar dan salat. Sabar ya kuatkan. Orang yang sabar idza sabatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika ada kesulitan, ada kesusahan, kita kembalikan bahwa itu datangnya dari Allah. Itu sabar kita. Tapi yuk iringi sabar kita dengan permohonan munajat kepada Allah melalui salat kita. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, di antara keutamaan atau fadilah atau balasan yang indah dari Allah tentang sholat yang kita lakukan, satu, janji Allah. Surat ketiga Ali Imran ayat 38, 39, 40, 41. Mengangkat di bumi itu bapak ya biasa diingat. Iya teh Nabi Zakaria ayat 38, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladzunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Pamila bi habli minas sholihin Nabi Ibrahim. Nabi Zakaria, ibu bapak, divonis mandul sebab menopause. Jadi secara medis tidak mungkin punya anak. Tapi Nabi Zakaria tidak pernah berharap kepada makhluk, dia kuatkan keyakinan meminta kepada Allah. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Walaupun divonis secara logika tidak mungkin punya anak, tapi Nabi Zakaria tidak pernah berhenti berharap kepada Allah. Maka di ayat ke-39-nya Nabi Zakaria diwartosan bakal punya anak ketika Nabi Zakaria sedang sholat di mihrabnya. Maka berdasarkan ini, di antara keutamaan sholat yang kita lakukan, doa orang yang sholat diijabah. Bahkan yang tidak mungkin bisa menjadi mungkin. Nabi Zakaria meminta kepada Allah, disebut satu nama Allah yaitu Al-Wahhab. Rabbi habli. Al-Wahhab itu artinya Allah Maha Pemberi tanpa batas. Disebut oleh Nabi Zakaria Rabbi habli. Disebut juga oleh Nabi Ibrahim Rabbi habli minas sholihin. Disebut juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rabbana hablana min azwajina. Al-Wahhab, Allah pemberi tanpa batas. Tapi pendeknya nuka hiji doa orang yang sholat diijabah. Surat Ali Imran mulai ayat 38. Dua, orang yang sholat, ibu bapak, ketika ada dalam kesulitan, ada dalam kesusahan, dia tidak gelisah, dia akan tetap tenang. Dia akan lapang hatinya, seperti tadi didongengkan ibu bapak, ya lapang hati. Sebab solusi itu ada ketika hatinya lapang. Doa Nabi Musa, Rabbi sholli sodri wa yassirli amri. Ya Allah, sholli sodri, ya Allah lapangkan dada saya, lapangkan hati saya, wa yassirli amri, maka ya Allah mudahkan urusan saya. Surat ke-20 Surat Toha ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata lizikri. Surat nyambung dengan surat Al-Ra'd ayat 28. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Innani anallahu la ilaha illa ana. Sesungguhnya aku adalah Allah, tidak ada Tuhan kecuali aku. Itu sama Allah. Wa aqimi sholata lizikri, maka dirikan salat untuk mengingatku. Di ayat ke-28 surat Al-Ra'd, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Hanya dengan berzikir kepada Allah maka hati akan menjadi tenang. Terakhir hijri tersisa. Hijri terakhir. Keutamaan salat kita ada pada surat At-Tolak surat ke-65
ayat 2 ujung sampai ayat 3 awalnya nyambung dengan ayat-ayat 1000 dinar intinya. Nyambung dengan surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 5. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah berikan jalan keluar dari setiap masalah dan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Kanggo saha? Kanggo jalmi anu takwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Saha jalmi anu takwa? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Jadi orang yang bertakwa adalah wa yuqimunas shalah, orang yang mendirikan salat. Orang yang mendirikan salat adalah orang yang bertakwa, dan orang yang bertakwa Allah berikan solusi dari setiap masalah dan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Jadi pemiteran keutamaan mayunan saksi raja, setiap masalah, setiap kesulitan Allah berikan solusinya. Wah, aya nu salatna cari heula. Wah, aya nu salatna namanya teh saraosna gitu kan. Wah, masalah pemiteran keutamaan. Hatur nuhun Ibu Bapak hadirin masyarakat muslimin, ulang tutup sasarangan kumaha. Mudah-mudahan kalau orang menjadi wasilah jadi sebab